Američka policija je saopštila da su na kancelariju kampanje potpredsednice SAD i demokratske kandidatkinje Kamale Harris u Arizoni ispaljeni hici samo nedelju dana nakon drugog pokušaja atentata na kandidata republikanaca i bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa. Oštećenja nastala od nekoliko hitaca ispaljenih iz vatrenog oružja u ponedeljak posle ponoći otkrivena su u kancelariji Demokratskog nacionalnog komiteta u kvartu Tempe u gradu Phoenixu, saopštila je lokalna policija, a preneo je New York Post. Nikoga nije bilo u kancelariji tokom noći, ali ovo izaziva zabrinutost za bezbednost onih koji rade u toj zgradi kao i onih koji se nalaze u blizini, izjavio je predstavnik policije Ryan Cook. On je potvrdio da policijski inspektori analiziraju dokaze prikupljene na mesto događaja kao i da su preduzete dodatne mere za poboljšanje bezbednosti osoblja i drugih ljudi koji rade i žive u toj oblasti. Prema njegovim rečima, za sada niko nije uhapšen u vezi sa ovim incidentom, ali nadležni istražuju sve moguće motive. Incident se dogodio nakon drugog pokušaja ubistva Trumpa u njegovom golf terenu u West Palm Beachu 15. septembra. Kamala Harris je za petak zakazala posetu Arizoni u okviru svoje kampanje i to bi trebalo da bude njena druga poseta ovoj značajnoj američkoj saveznoj državi od kada je u avgustu na Demokratskoj nacionalnoj konvenciji nominovana za kandidata na predsjedničkim izborima.